Boti solo hakran tayo Chuka sansarni yakray bo Boti solo hakran tayo Chuka sansarni yakray bo I
manom thang nai nang no bialo chubana nang no khak chang mare bu khano mini ko thayo mano fan mini khuri wono don't care kok naya borok ni langmawo hamsa mengkeri simia mas ma komor nai kok nanai borok ni langmawo ke hamsa mengphainai simia ayo kolok bo nai tekto bai tekto kotor buskango phai tango kirima singsa nangmung buskango phai tango tiar engei tonani jora engei tongkha sisawi tonani jora engei tongkha naisingi tongnai rokno bomuito khe bobo haino khosawi telang thangnai naising tongsidi
Panani pilavo olangmani khorang pananai tane jotta khapane takhuk tei bukhuk sona ang haina hai hamjakma tei chibairo witini pandawo lam sokjaphiyo. Belai ke hambaina rok jottno o pandano nai tamani bagui te kai tani kokthai rokno khna regui srang regui tamani bagui na rokno belai ke hambai. Jung amai ke na kai tani kokthai rokno salbrum khnalainai sranglainai hake sing teibo phalawo tori logui manlaiwana. Tini ke sang khnalainai semai katalni na phunukjak mani bisap rem sukuni tang snini simi tangji chuku jorano teiwi. Tini bostung haina hai mol painani kok rokno tini salainai tei sranglainai. Thangnai beram rok ke jung suari khorok bri rok jono kaisa ke totoro tammani logi o hawa birman jengjal tekto kaibri sokphaima kok rok khanalaikha. Tabo ke khorok brini ulni suari totoro tamui tamo birman jengjal tekto o hawa phaikhlaikha abano tei jung khnalainai. A jengjal tekto birman angana kuk thora rok haike kirima singsa warnai cheknai wasiknai bahan chanai phaibewana. A birman phaima ulokhe khorok bani ulni suari bini totoro se suonai tamonai. A suari bini totoro sukha ngkheno suari khorok buri ongkhori phainai hake o hani asuk borok ni bisingo baktham bagui bakkai sajora tei bebak buthar paibenai a suari rok ngkha buthar nai suari rok o kokno jung tabok khnanani thangui tongo phaidi o kok tharang tei jung tabok kaham ke khnalainai sranglainai tamokhe resap mangtang sasagang khanai bukhano tiyar khlai nalaigrana. Knawi tajanai khapani kechingno ang tinini pandawo mathanaisa subrai Jesu Kristo ni mangkatharbai haina hai khapang yapari lam sok japhiyo keching tinini pandawo kheching khnalaibana tei suranglaibaना phunuk jakmani bachap
rem chukuni tangsni ni simi tangsi char jorano tiwi khanai dongjanai khapani kiching chang smai katalni phunuk jakmani bisap rem chukuni tangsni ni simi tangji char no tini salainai sranglainai nei thaijing ang saka oro phunuk jakmani bisap rem chukuni tangsni ni simi tangji jorao chung swijak manglaibo a kuk thogrokno chobawo thangna hanei tiar angjak korairok hai nugo borokni bokhorogo rangchakni motok hai bumukhang bo borokni bumukhang hai bukhnai hinkeba burirokni bukhnai hai buwa hinkeba mangrongrokni buwa hai sorni khaklap katijaknai hai bai borokni khaklap khopjak phia borokni bukrang pungmani hinkeba sobawo korai kwangmung korai malkhung sowi khasigui thangmani khorang hai yongkhep rokni hai borokni bo khitong busugo jokjangnai tongo hake borokni khitong bai simino borok nokha talba jora borokno lengsarowi tongwi mano nichingaro swijak nunglayo khanawi tongjanai khapani kiching kuk thogrokni mukhang rokse borok rokni mukhangno kosol phu tei a kuk thogrokni bokhorokni khwnai hai tongni rok tongmarok kheba buri rokni khwnai hai se ang sinai phu juel bisap rem sani tangdogo juel sawo aborokni buwa rokhe mangrung rokni buwa hai nai nei khanai tongjanai khapani kiching o kuk thokno solya phia kuk thok rok bai borok rok talba romui dorothak sakhe tekto rojak bainai jisuno nornai jisuno poito khlaiya borok rok omhai khe tekto rojak bainai khanai tongjanai khapani kiching chung tabo khe phunuk jakmani bisap rem chukuni tangsi saw thanglai sibana oro chung swijak nulaibo borokni bo bugra tongo abo hakorni barja berjak asuari boni mung Hebrew kok bai hinkhe Abaddon Greek kok bai hinkhe Apollon omo sokomonai hinmani se khanai tongjanai khapani kiching soi kuk thogrokni ba bubagra akorok kusikrui tamokhe oroni kuk thogroknile bubagra tongo tui dulnai tongo kokbiti bisap rem thamchini tangnai chisni o sawo soi kuk thogrokni bubagra kwrui hinui o kuk thogrokni bubagra eba tui dulnai sangkha chokhani khikhlai rohorjaknai suari rokni bisingni jepa khoroksa angui mano abono a kuk thogrokni bubagra shaitanni kotorta teibo o hano je muchung tui khlai sidi hnoino phiyogui rohorjak sinai belai kirima singsa ungnai a jorao boni mung Hebrew ni no chini kokotubu khe komor mung tei Greek ni no chini kok bai sekhe sokomor nai klaio Daniel sawo shaitan rokni bisingo kotor majar sti khe khagjak khlai samung eba asuk phang tongo nai episo bo chung nuklaibo kaitorni suari rokni bo abo hai tongmani kotor majar ste khlai samung tongmani phunuk jakmani bisap rem chukuni tangchini o thanglai sibana oro chung swijak nulaibo kirima singsa kaisa laigrakha aboni ulo tei mungnui kirima singsa wngna tongkho puilani kirima singsa wngkha a paithakni tekto kotor jora tei aboni jora wngkha talba angkhakao tei mungnui kirima singsa tongmano a jorano supungnai na hanai oro sajago tei mungnui kirima singsa tongkho hnai khanai tongnai khapani kiching phunuk jakmani bisap rem chukuni tangchi thani simi tangchi brui jorao swijak tongo apru khorok bani ulni a
suari boni bem tamkha ang kaitorni buskangni a rangsakni haya bukhak drokni kok sama khnakha nero jeng seijak nolaibo khorok bani ulni a bem tamjak a suari hainei sajakha Euphrates tuima kotoro khajagui tongnai a suari khorok brirokno phiyogui roidi nero jeng seijak nolaibo jefru khorok bani ulni suari totoro suo bem suo rangsakni hayani bokorongrok ni bisingni dagimung khorang bungbokha rangsakni haya wngkha surimung ni mari o hani rini noktharni haya a kokno sao totorok suna jengfru suari arono surio nugo jeng phunukjakmani bisap remjani tangthao a khorok brini ulni suari totoro simi suya bo dabo dagijakha Euphrates tuimao khajagui tongnai suari khorok brirokno phiyogdi hnai a suari hayani bokorongrokni se dagimung khorang phaijakha a khorang abono Kristoni khorang khnai tongnai khapani kiching tabuk a khajagui tongnai Euphrates tuimao khajagui tongnai suari rok shaitan rokno wngmana borok hamya ya hinkhe tamungui khajagui tongnani borokno phiyok kheno hayungo komormungbo tui lomphlatui khata borok buibai alka khese khawi tongjak khnai tongnai khapani kiching tamni bagui borok Euphrates tuimao le khajagui matong khna oro dokholono Eden thaiblung kalaio borokni sumsok arono puila chengrao puila borok buthar laimungbo haino arono chengrao puila soba nanglaigramanibo arono chengrao nangrao orono puila tui torgrao hakhe beba khano koboli payo arono babelni tower bo wngmo oro dokholono Babylon songrok bai Israel songrok romui tobui tongrok phaijakmani takjak mataino khulumnai a Babylon songrokno tekto kotorni jorao bororok teibo dorokhe sumsok khlaibenai khnai tongnai khapani kiching Euphrates tuima salthang bai salka baino baknei khlaio Zakaria bisap rembao Zakaria sao tadal tongthar paithakni bagui Babylon o bachalangnai hnai ao arono paithakni bagui shaitan bachalangphinai khnai tongnai khapani kiching chung tabo thangnai suano phunukjakmani bisap remchukmani tangchi bani smith tangchi dojara tamo sijak tong oro chung sijak nolaio hakhe a suari khorok brirok phiyogui rojaklaikha sangsarni borokni khakthamni khaksano butharna hnai borokno tiyar khlai tongjak o jorawono o salono o talono tei o bisiono butharna hnai borokno tiyar khlai tongjak a sengkrak korai busuk bang abo ano saikna rokha abo borok ranui chirasai kao omhaike chongra sijak nolaio kiching tabukhe a suari khorok brirok phiyogui rojaklaikha borokse a jora a sal a tal te a bisini bagui khatibui tongjak goja khnai tongjak khapani kiching oro je sarjak mahaise wngnai totoro kongba ni ulni bem kongba ni ulni bem pungkheno khakthamo khaksa ohani borok mathibenai chung swkangno nugui pailaijak khakbrio khaksani borok mathibainai hnai tabukhe khakthamo khaksa se wngsio
hayungni kaisao kaksa borok a tekto kotor jorao buthar paijak bainai mathai simani kothoma kaham remnai chibrini tangnai chini o subra Jisu Kristo sao tamake kaitor a salrokno bararokha angyake khorok saphane kathang tonglak khamung haifane boni chongjak bororokni bagui kaitor a salrokno bararonai nei seijak tongaro mathai simani kothoma kaham remnai chibrini tangnai chini o chung nuklayo kijing sengkrak bangmani wngkha ranui chirasai phu khnai tongnai khapani kijing oro chung nuklaikha Simon laikha hayung kukthok hai khlai matai hamya bai kuplung wngsinai kha ao jorao tekto kotorni jorao tabukhe borok choba nanglaina bagui se chubok jaklaikha subarok male a kukthok rok tekto kotorni jorao se soi soi hagnangini choba kotor ba wngnaini de khnai tongnai khapani kijing a khorok ranui chirasai le bororok de klaina wngui mano borok tamokhe angle khakao aborok mutai hamyarok se wngmano hnai oro se wngui tonglango a shaitan surani bai duglam phiyokmani buthai tamo duglam hamale thak phlaiya kuthukni duglam khnai tongnai khapani kijing subra Jisu Kristo no poito khlaiya subra Jisu Kristo no nornai awti borok hamyarok borok kusumrok a shaitan bai baksa thak phlaiya kuthuk bisingo kikhlai rojaknai phunukjakmani bijap remchukuni tangsi snini simi tangsi 4 jorao chung seijak nunglaio ang nukmani a korairok bai kasanai rok wngkha aha borok khaklap katijaknai ganang goja abo hor hai kwsak sapir holong hai kwkhrang gunduk hai kormo a korairokni bokrok hingkhe mangrungnokni bokrok hai phiya hor hoku tei gunduk borokni bukhukni ongkhori phaio amhaike chung aro seijak nunglaio khnai tongnai khapani kijing baksa bororok kheba hanbaio omoba teng se blehnei tekto kotorni jorao teng samungo thepajaknai hwnui borok baikhe saimanna khnai tongnai khapani kijing chung bwskangni kok se salaiwi tongo aboni sai doro manui se wngui mano hnai anglai khakao korai wngkha sobani langma eba yabrui chung abono nuklaio job bijap remtham tichukuni tangsi chukuni simi tangnai chiba jorao oro chung birman mungtham nuklaimani khnalaimani abo soi soi abo Maria horbu soi soi horno hokubu soi soi hokunu gundukbu soi soi gundukno Sodom bai Gomorrao bu soi omhaino wngui thangkhani de soi soi hor phaiwi soi soi gunduk phaiwi khapla roiklangkhani de ang khakao tekto kotorni jorao oha Sodom bai Gomorrani slai teibu dorokuk wngmano hnai khnai tongnai khapani kijing chala bai chala bwrui bai bwruini selengma singsa tongmungba Sodom Gomorrao ahaino yakarjak kebo mungsa khakalaiya goja kebo mungsabo honglaiya goja yakarlaijak aboni bagui kaitor jolijagui borokno busthumo yagul suo khnai tongnai khapani kijing oro jorao hayungni borok khak thamo khaksa mathaibai kha jabra bobra glang glang khak thamo khaksa hamya wngui mathangkha muitonarokdi sil kaithamni ulni phiyokjak phruno borok khak brio khaksa butharjak paibaikha bebak hase sokomor paijak sinai tamokhe subra Jisu Kristo sao
abohai bo khlaina roglak nei mathai simani kothoma kaham remnei chibreini tangnei chinei bo bosao tamokhe kaitor a salrokno bara rokha angyakhe khorok saphano kathang tonglak khamung haifano boni chongjak bororokni bagui kaitor a salrokno bara ronai nei oro chung sijak nolayo hakhe bororok a jorao theimakhe sak sak theina sase sakthar bainai khanai donai khapani kiching belakhe tekto doro thakjak nai tekto kotorni jorao aboni bagui jang subrai Jisu Kristono poito khlaiwi yasakna nango Jisuno poito khlainai rok simi se yoknai tekto kotorni swkangno bo mulphiliti saitlanai boni poito khlainai mothano muitonaro dikhapani kiching je Jisuno siniya Jisuno poito khlaiya Jisuno kiriya Jisuno bokya nornai tei borok hamyarok simi se tekto kotoro manjaginai hakhe borok asukni tektono marujusinai khanai donai khapani kiching bakha slairokdi sumsogo kalagita tongdi yapari rodi Jisuno jangdabokhe phunukjakmani bisap remchukni tangchi chuko tuma seijak tong khuk tangin raikirasibana oro chung seijak nolayo tamni hinba a korairokni phan bukhugo se khitongo butongo bokhorokni khitong chibuk haise bokhorok gana abo baino bororokno lengreo ni chungoro seijak nolayo khanai tonai khapani kiching o korairok korai se klaiya borokni bukhuk bai se butharui mano korai phano bororokno butharmannai chibuk se borokni khitong kho belai kirima singsa haide kiching awan bagui nang subrai Jisu Kristono taya kardi boni yagromui tongdi jangtabokhe khuk tangi nelewena phunukjakmani bisap rem chukuni tangnai chinismi tangnai chisa tumasa oro chung seijak nolayo o birman rok bai buthar jakyai tongroknai tei borok hinkhe borok takma rokno yakarya borok motai hamyarokno khulumlaima thagyakho rangsakni rukphaini pitolni holongni tei buphangni motairokno khulumlaima thakilayakho ayangle borok mokolbo nukya khubo khnaya himibo manya a borok butharmarokno danda baji khlaimarokno tongmung sitra tongmarokno eba borok khokmarokno teiwi kha chinsa phano wngjaklaiya gja naichung oro nuklayo khanai tonai khapani kiching danda baji khlaimung abo Greek kok bai phermakion hono sai kok bai abono pharmacy hono abo drugs homani kokse tekto kotorni jorao drugs masaya manungya hnei hamjaklak phola kamajak bororok a jorao drugs sawi tongthokbainai tekto kotorni jorani busno a drugs se bororokno soichukmanna phan ronai ang khakao a kukthok bai warui chukjak bai frukhe bororok drugs se chabainai nahnai a bororok theiya phano theina naiwi tongkha abhaikhe ma tongnai aboni bagui borok drugs chabainai a tekto kotorno soichuknani khanai donai khapani kiching a jorao tekto kotorni jorao tongtharni kaisa hukumuse wngwi thangnai drugs abo simia chuak arak bota tongtharni kaisa hukumu wngwi mathangsinai aphro chung oro sajaklaio danda tei phekmung simino borokni chaya asukya tongmung sitrabu borokni chaya kotorma tongkho abono borokno khokna chubago
khnaai to janai khapani kiching chungtini ashik no khnaai gasnai buskani pando malai laiphinai apro chungtebo kaitoni kokthai rokno tibi kaham kam salaibano sringlaibanno tiboni hamari jaglai kaito numai tona sithang hambai khapani kiching belai belai ke hambai opandano nai tamani bagi tei khalogui kaitoni kokthai rokno khnaragui sringragui tamani bagi belai ke hambai chungtini bo mol painani kok rokno khnalaikha salaikha aw poito khlainai rok muk phili kaisa bisingo tisai tlang jakma olo o hawo tekto bai tekto kotor sok phaisinai jeng subraina poito khlaibai naisingui tongnai rok a tekto bai tekto kotor aro jaga jeng manjakia je mukpli kaisa bisingo tisai tlang jakliya borok rok kheba tekto bai tekto kotor mokol baithang nuknai tem manjaknai kirima singsa soba borok nuksinai sasarara rok borok nuksinai bangla kotor kotor borok mokol baithang nuksinai a jorao poito khlainai rok kheba subrai jisuni logeo khlaiui molbrum brum ni bagui khaksangma tongthokma tongwinani bagui sogui bainai khaksangma bai tongthokma kuplung angui tongui bainai phaidi poito khlaiui bono naisingui tonglai sibano bono naisingui tongnai rokno bo muito khe mulphilui tisai tlangnai pholani busakrawui tlang thangnai o kokthairni bagui jeng tabo kaitona hambai rolainai tei suriui pandano muthakon bukhak thanglaisono surinai afa kaitono no belai ke hambai nini kokthaini bagui nini kokthai jengno haina hai phan katal ruwo thangui tongnani bukhao khasrangmung bukha basa mung nang ruwo haina bano belai ke hambai nang bai tongui nani bagui jeng tiar tongmanani chubadi o panda naitonai nini busarokno jottono chubadi nang bai molbrum brum ni bagui tongui nani bagui tiar wngmanani saksakni sum sogrok bebak yakkarui nang bai bang tongmanani chubadi surima jisung bai sana amen belai ke hambai khapani takhuk tei bukhuk sang jottono o pandano naitomani bagui jeng panda pairolaisnai buskani panda malailainai kaitornono nini nogo jottono hamari bai khobui tongnasithang hambai Phaidi thangnai panda phunukjakmani bijapni singmarini saklaimung khnalaigrano thangnai pandani singmarini saklaimung wngkha si thina lama khapangni kiching phaidi tinini singmario hablaiwano tinini singmari khe phunukjakmani bijap remchukuni tangchisniwo korai rokni bokhorok tamoni bokhorok no se kosol hwnei sajak khamu a mera b mangrung c sei d musuk khapangni kiching o singmarini saklaimung khnaphungni damsnini bisingo no jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi chini number o whatsapp iba sms khlaiui 8414859961 sahorpru norokni mung nikumabo si rohorke belai no hamnai nung o pandano chajakna hane kha khlaio jungno miss call khlaidi hakhe nung bo kuplai ngai manwana jeng sak-sakno beibai mangkhojakna musunglaio muito khlaijaknani musunglaio elembak sawo kaitoni samung khlaidi hake borok kodok maromui kathang tongsak nana muito khlai tongbaibana
Call